Na yacaqu o Samuel Lavoto, au turaga ni Tailevu i Qoma, au vakaitikotiko ga i Malake, Rakiraki. Au dau taleitaka vakalevu niu dau vakarorogo na Radio Fiji One, na Domo i Viti. O yau o Serei Matuivuya mai Saru, Lautoka, au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. Bula, na yacaqu o Peni, au vakaitikotiko e Vatulaulau, Ba, au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One, na Domo i Viti. Na Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Rogoci nikua na nodrau kisi e rua na ovisa ni valeniveivesu taumada, oya o Ratu Meli Vatureba kei Nasoni Kaburau, rau beitaki yadua ena cala ni kucu. Rau beitaki na rua ni rau a kucuva e dua na ovisa ni valeniveivesu goneyalewa ena mataka caca ni ika18 ni Seviteba ena 2015. Vakabauti ni a vakayacori na cakacaka oqo ena loma ni bai ni Suva Remand Centre. Soli na itukutuku nikua na goneyalewa ka vakabauti ni kucuvi, kainaka ni rau a kucuvi koya ruarua na tagane oqo, dina mada ni sega ni vakadonuya. E vakayacori na cakacaka oya ena dua na mataka caca ni Vakaraubuka, oti e tolu na siga qai laki tukuni ki na sitesini ni ovisa. E a kerei ke rawa ni vakamacalataka se cava na vuna e taura kina e tolu na siga me qai laki ripote kina. Ia mani tukuna ni a waraka tiko na veivakadonui mai vua na iliuliu ni tabana ni valeniveivesu ena gauna oya, o Ifereimi Vasu. E kaya ni vakamavotaka na yalona na veika e yaco, vaka kina na nona vakasama. Sevutaka nikua na tabana ni wai na nodratou card vakatokai na My Bill. Oqo e dua na gaunisala e taurivaki me rawa ni o ni na raica kina na lewenivanua na itukutuku matata me baleta na nomuni bili ni wai. Tukuna o Patei Ravai, na vunilewa ni Water Authority, ni oqo e salamuria tiko ga na itukutuku ciqomi mai vei ira na lewenivanua ena nodra gadreva me ra kila na nodra bili, vakauasivi ena ilavo ka dodonu me saumi okati vaka arrears. E kaya ni sega ni saumi na card oqo ka rawa mo ni na raica kina na nomuni bili, sauma sara ki na nodratou valenivolavola. Soli vua e dua na lewenivanua e 250,000 na dola ena vuku ni nona soli tukutuku ka vuna na kena tobo e dua na 8 na milioni na dola, ka bera tu na kena saumi okati vaka tax. Oqo e dua na kabani ni volitaki motoka mai Namoi, ra ni noda vanua. Na veivakadeitaki mai na tabana ni vakacavacava ni oqo e ilavo levu duadua me soli vua e dua ena vuku ni nona soli tukutuku. Qarava na tabana ni vakacavacava na veivaqaqai oti na kena ciqomi na itukutuku ka laurai ni dairekita ni kabani oqo e tu tale eso na nona bisinisi. Na veivakadeitaki mai vei Visvanath Das, na vunilewa ni vakacavacava, ni o ira era sega ni sauma era na totogitaki. Ki na qito, eratou vakananumi Francine Lockington na timi ni soka ena ivakatagedegede ni yabaki 19 ena imetali siliva ka ratou ciqoma mai na sotasota ni Oceania Championship mai Niusiladi ena noa. O Lockington e dua na yalewa dau toka ena itutu ni goalkeeper ena timi oqo, ka mani sega ni gole ki Niusiladi ena vuku ni tauvimate, ni bera ni qai leqa ena gauna ratou vakaitavi tiko kina mai Niusiladi na nona itokani vaqito. O Viti e rawata vakatolu na qaqa mai na lima na qito. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Koro Murulevu, dou aleki ena siteseni na Bula FM, dou aleki yala ga na aua nei Sala Veilawa. Bula FM, naba dua ena sere. Na yacaqu o Penesi Wavou, au gone ni Wainibuka, Tailevu, dou taleitaka vakalevu na vakarorogo ena Bula FM. Qo e Sigatoka. Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.